Sawadee krap, Pom Miles krap. Sawadee I'm Josie Ka, and welcome to our channel. So we are going to be watching part 3 of the documentary for I Promised You the Moon, Tito Miles. I love it. Yes. I've really been enjoying the behind the scenes. What about you? Same here. I feel like, because there's lots of emotions in every episode, this one is kind of a breather for us to see like what's going on behind the scenes and the kind of fun that they're having. Yes, because like so far, I Promised You the Moon has been kind of heavy, I would say. Very, very realistic. So it's nice to see that they were having fun behind the scenes as well. Indeed. So this is the third, and of course we're gonna expect a few more, 2 more probably, or 3 more, because there's like 5 or 6 episodes of season 2. Yes, I think there are 5. I don't know. Yeah. So yeah, this would be the third. Yes, and I'm excited. pretty sure that this is gonna focus on episode 2 of I Promised You the Moon. So all of the conflicts that we saw in the second episode of I Promise You the Moon, we'll probably see like how they prepared for that. I'm just guessing. I'm not 100% sure. Perfect. I can't wait for that. Awesome. Let's head straight into it. Thanks, everyone. ครับผมโตจากวงมือนะครับพอได้โจทย์มาจากพี่เบลใช่ไหมฮะว่าเราจะต้องนำเสนอความรู้สึก Oh, so he wrote PP song. แต่ Nice. ผมก็รู้สึกว่าการห่มผ้ามันเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นแล้วเรารู้สึกได้ว่าเขาอยู่เคียงข้างเราคุณไม่ต้องมากมายไม่ต้องมาให้อะไรกันเยอะแยะไม่ต้องมาตัวติดกันตลอดเวลาแต่ความใส่ใจความห่วงใยให้เราเสมอก็คือคุณไม่เคยจะยอมให้เรานอนหนาวอยู่คนเดียวในตอนกลางคืนฮะซึ่งผมคิดว่าโอเอลเขาจะความรู้สึก Oh yeah, he does, right? Him and Tay really had to sleep apart as part of the series. เอาใหม่เลยดีกว่าครับไม่ได้ต้องการอะไรคิดตลอดเลยอะอย่าไปโฟกัสที่คำว่ากว่านี้นะตอนนี้ที่เราพี่คือ Oh my gosh. But I don't know, what do you think? For me, his voice has gotten better in I Promised You the Moon in the OST as compared to I Told Sunset About You. I think so too. Yeah. I think maybe he underwent some workshops or, trainings. Plus, he's had to have like a lot more singing engagements. Like whenever they do promo for I Told Sunset About You, it's not only Tae or it's not only Bilkin that sings, it's also PP. True. So it kind of helps practice as well. Yes. เบรกอะไรเงี้ยเราก็มานั่งดูไลฟ์ตลอดว่ามันถึงไหนแล้วเราก็ร่วมลุ้นไปด้วยเราก็ร่วมอะไรอย่างงี้ไปด้วย LSS. Okay. Oh. Yeah. Which award is this? Wow. Oh, that's nice. Bilkin got the award on behalf of PP. Wow. But I actually find this part very interesting. Did you know that actually PP has more followers on Instagram than Bilkin does? Is that so? Wow. He has 1.7 million followers and Bilkin has 1.6. Oh my god. I think it's because of China. I'm not 100% sure. It seems that probably that PP is a lot more popular with Chinese audiences than Bilkin. Not very sure. Okay. Yes, Bilkin, so handsome. Yes. Congratulations, PP. Good for him. Yes. เราได้ยินเสียงบิวกินทำไมมันได้ยินเสียงบิวกินที่เนี่ยมันแปลกปะเนี่ยก็บอกว่าอ๋อพี่ยงวิดีโอคอลนี่ก็เลยบอกว่าวิดีโอคอลอะไรพี่มันแบบมันชัดมากเลยนะเราก็เลยเดินออกไปดูอ๋อก็คือเขามาเซอร์ไพรส์อย่างนี้ทำไมได้ยินเสียงกินวะ Because he's there to hand over your trophy or something. ไม่เขาคุยกันจริงๆจริงเหรอ
Yes, nice. Wow, 2 trophies. Okay, so maybe both of them won an award or something. Well, the other one is for best Nice. series, I think they were saying. Best series. Popular series. ตอนที่เรารับรางวัลเสร็จแล้ว Wow, amazing. งั้นเรารีบออกไปเลย My นะ gosh, เพราะว่า to get an เรา acting award. ส่ง Yeah. ในวัน Amazing. ในมวลความรู้สึกนั้นไปเลยอ่ะมันอาจจะดีกว่าไปให้เขาวันหลังมันก็เลยเหมือนกับว่ากับรถตู้วันนั้นกับทีมทุกๆคนเลยไม่ใช่ผมคนเดียวก็ไปด้วยกันเลยครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับคะแนนโหวตด้วยเราได้เห็นหมดเลยนะเรารู้สึกทุกอย่างเลยแล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เราเพราะว่าอีกหนึ่งอย่าง Wow. Yeah. 4 trophies and a blue one. Nice. Yeah, I really feel happy for him. ได้เลยก็มาจากทุกคน He deserves it. Aw. Especially since Bilkin really is the one that people think of the most, I guess, when it comes to I Told Sunset About You. Yeah, people would think he's like the more popular one, right? Yeah. Mm. ให้เธอพร้อมเคยมาเคียงข้างห่างกันนิดเดียวแค่หันมาก็เจอยังไม่รู้อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรแต่ที่รู้ฉันอยู่ตรงนี้แทบจะไม่ Whoa, that's ไม่ได้ good. ต้องการอะไรมากไปกว่านี้ เพลงห่มผ้าใช่ไหมมันเป็นเพลงแบบเหมือนอธิบายความเหงาของโอเอลเนาะแต่มันไม่ใช่ความเหงาที่แบบเหงาเศร้าอะเหงาแบบเหมือนไม่มีใครไงมันคือความเหงาที่เราก็เข้าใจนะว่าทำไมคนแบบคนอยู่ข้างๆเรามันถึงแบบไปทำอย่างอื่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย จริงๆเราว่าจาก EP 1 มามันเป็นเรื่องว่าเราอยากจะเล่าว่าโอเอ๋วปรับตัวได้แล้วกับสิ่งที่เปลี่ยนไปในความสัมพันธ์ของสองคนนี้คือเต๋จะไม่ค่อยอยู่ด้วยแล้วนะแต่พอคนมันเมาอ่ะมันก็จะแบบมันเผยบางอย่างใน Mm. อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า Oh, so this is from episode 2, right? Yes, it is. Mm. เฮ้ย This is where he was speaking Chinese, even though Correct. he's not really the best at speaking Chinese. I have a few friends who have a British accent when they're drunk. For OL, it's ไอเดียของ Chinese. เราคือเรา He เคยเจอ speaks คนเมาพูด Chinese. ภาษาอังกฤษ Oh, there. อะไรเงี้ยฟีลลิ่งแบบชีวิตประจำวันมึงก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษแต่พอเมาปุ๊บโอ๊ยพูดคล่องมากเรารู้สึกว่าอาจจะเป็นไปได้ที่โอ้ยเอ๋วพอเมาภาษาจีนออกมาคล่องมากที่บ้านก็ไม่ได้เป็นคนพูดจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะขายไอเดียนี้โอ้ยเอ๋วก็เลยแบบเมาแล้วก็พูดแต่จีนไปเรื่อยๆทั้งซีนเลยซีนก็จะมีความยากเรื่องภาษาจีน That will make him even more popular in China. I'm My sure. I'm goodness. sure. Yeah. พูดดีอะไรอย่างเงี้ยช่วยดู He's a Chinese teacher. Okay. เรารู้สึกว่าน้องทั้งสองคนเล่นได้ดีในพาร์ทของตัวเองเช่น But they had to learn Chinese for part 1 for I Told Sunset About You a little bit, right? การเทค Yes. ที่บิวกินเล่นเราก็รู้สึกว่ามันเรียวมันจริง แล้วก็มันสัมผัสได้อะว่าเนี่ยรัก My gosh, I'm so amazed by all the equipment. Mhm. คือเราอยากเล่าเรื่องความฝันกับความสัมพันธ์ว่ามันไปด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้ว EP เนี้ยเป็น EP ที่จะพูดเรื่องนี้ได้อย่างเข้มข้นที่สุด Sophomore. แสงบนเวทีเนี่ยนะ มันไม่ใช่เรื่องของการสร้าง Oh wow, that is how they filmed this scene. Amazing. แต่มันยังช่วยสื่อสารเรื่องราวที่กำลัง They're actually using theater lighting EP 2 also. ก็ Yes. เขาขึ้นปี 2 แหละเหมือนก็จะได้เริ่มเข้าภาคได้เริ่มเรียนอะไรที่ตัวเองอยากเรียนจริงๆเรามองบรรยากาศรอบๆทุกคนดูตั้งใจเรียนแล้วมันเป็นสิ่งที่เราอยากเรียนมากแล้วเราก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มาเรียนมันฝันมานานรอก่อนนะกูได้เรียนแล้วเว้ยดีใจมากเล่นแบบนี้ให้ได้ก่อนถ้าได้น้ำตาลืมก็ดี ผมว่าการเข้าปี2เนี่ยมันเหมือนอีกสเต็ปหนึ่งที่เราได้เรียนอะไรที่มันเกี่ยวกับละครจริงๆแล้วมันเป็นอีก progress หนึ่งของความฝันด้านการแสดงของตัวเต๋ด้วยอะไรเงี้ยมันยิ่งทำให้ตัวละครอ่ะยิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วมันใช่
แล้วมันชอบมันมีความก้าวหน้าของความฝันถามอาจารย์ของ acting หน่อยอาจารย์ครับถ้าเราอยากจะ acting แบบ Tear ใจ filled น้ำตาลื้น joy. เอาไซส์อิน เกิดมาไม่เคยดีใจน้ำตา My ลื้น God, what is the outside in method? ภูมิใจอะดีใจน้ำตาลื้นเนี่ยพูดจริงเนี่ย อย่าเพิ่งไปหวังผลอย่าเพิ่งไปหวังผลแล้วต้องน้ำตาเลยเอาแค่ว่าไอ้ที่สุด I kind of understand what they mean. Like outside in is using the outside factors to convey the emotion. Whereas like there's another acting Oh. technique where you use your inner emotions to bring out the acting. So I think that's what they mean. I'm not 100%. I didn't understand what you said, but it sounds right. So, yes. Because like some actors, they use like, for example, the costumes, the makeup, the scenery to bring out their acting. Whereas I like the see. inside out method is more like you focus on the emotions of what the person feels, for example, and then that's how you That bring makes out the acting. sense. True. Okay. เกินมาแล้ว3 I think that's what they meant. I'm not 100% sure. ของฝั่ง Sounds โอเอ๋ like ก็จะ it. เจอกับ Yeah. แก๊งใหม่เหมือนกัน แต่มันไม่ได้เริ่มต้นแบบเตของเตมันจะเป็นเรื่องแบบความฝันเนาะแต่ของเราเหมือนของเรา มันเกิดจากความเหงาของเราอะที่สุดท้ายแบบเหมือนพอเรานั่งคนเดียวในคณะที่มันปูในเรื่องมา ก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนเนี้ยแหละที่แบบเข้ามาเจอเราเข้ามานั่งในโต๊ะเดียวกับเรา สุดท้ายเราก็ Oh yeah, we remember this. ซึ่งจริงๆพี่ว่ามันดีมากๆเลยนะครับแก๊งเพื่อนเนี้ยกับความสัมพันธ์แบบเนี้ยเพราะว่าทุกๆคนในเรื่องมากกว่าแบบคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันมากๆคนหนึงจะเป็นแบบสายหนึ่งคนเป็นอีกสายหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกๆคนพอมารวมกันอย่างเงี้ยมันคือความดีที่แบบของกลุ่มเพื่อนของโอเอ๋ที่ทุกคนต่างกัน You know, someone commented in our reaction to episode 2 that actually OO is adjusting quite well to being in Bangkok because he's actually found people who are his age to be like his friends, whereas Tae, his friends are all older. So it's like, Upperclassmen. yeah, they're all Yeah. upperclassmen. He's not really, we haven't seen him with friends who are his age. That's And now so his friends are like true. graduating. So a lot is changing for Tae. Yes. Yeah. That makes a lot of sense. เมื่อกี้มันจะมีความตื่นเต้นเนาะโอเค Oh. My gosh, Q is so cute. Yes. Yes. ซีนเมื่อกี้ก็เป็นซีนที่ Oh, we know this from the casting call. เนี่ยเขาก็จะ Yep, มา there you go. แคสแล้วเขาก็จะโดนเหมือนที่พี่ทีมแคสบอกว่าดู My gosh, I miss them already. It's Yeah. like ทำบทอะเขาเสียหาย we're 2 hours away from episode Yes. 3. ว่าจริงๆแล้วเขาแบบอยากจะทำมันเป็นอาชีพอยากจะทำมันจริงจังอะไรเงี้ยเป็นอีกมุมหนึ่งที่จริงๆแล้วอาจจะไม่เคยรู้เกี่ยวกับคิมเลยแต่อาจจะไม่เคยรู้และอาจจะไม่เคยถูกเล่าออกมาในเรื่องเลย มึงรู้ปะกูแม่งไม่เคย Oh my gosh, this was a very emotional scene. It was. กูจะต้องเล่นได้ทุกบทจะสมทบจะตัวประกอบจะอะไรก็ตามกูรับแม่งหมดอะ And the actress playing Kim is such a great actress. Yes, Goy. That's นี่ก็ right. เป็นซีนสำคัญของ And I think, Tita Josie, someone said that Goy is one of the writers of Lovely Writer. Oh, really? อยากให้มันเป็น Mhm. แรก Yep. ที่เต๋เองก็ได้เรียนรู้ว่า Well, จริงๆแล้ว you know what? I have to double check. Someone might get mad at me. No, Goy was one of the screenwriters for I Told Sunset About You. I'm looking at her Ah, profile screenwriter now. Yeah. for ITSAY. Okay. Yes. Not Lovely Writer. Sorry, guys. Goy as Kim. คนที่แบบทะเยอทะยานแคสมาเยอะมากเล่นมาหลายบทมากแคสแบบเป็น10เป็น100ทีก็ไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันแบบมันล้ามันเหนื่อยประมาณนั้นอะ อย่างพี่ก้อยอ่ะคือผมว่าตั้งแต่เราเข้ามานะเราเห็นเขาเป็นนักแสดงที่เป็นรุ่นพี่อ่ะมากไปกว่านั้นคือหลายๆครั้ง Oh. One of the Yes. writers. So My Okay. Ambulance was the series that Bilkin and PP were on together. Correct. Yeah. Where they had like a lot of chemistry, and that's why Nadao wanted to put
together. I told Sunset. True. Have you seen it, Tita Josie? I have not. I have. I've I seen haven't the seen it. well, You not the have? Oh, series, but I've seen the scenes where they're Bilkin cut. and PP are together. Right. Okay. Okay. Yeah. Yeah. ที่จริงเราก็รู้เรื่องของพี่ขิมแล้วแหละที่เขาก็ไปแคสมาหลายๆรอบแล้วก็ไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยมันเลยเกิดการตั้งคำถามตัวเองว่าเนี่ยขนาดคนตรงหน้าเราที่เขาตั้งใจมากๆแล้วเขาเก่งกว่าเรามากๆเขายังโดนปฏิเสธ Yeah. กี่รอบเลยแล้วกับตัวเราเองล่ะที่ตอนนี้แพชชั่นมัน That's why he wanted out. คือความไม่มั่นใจ Yeah. ที่มันแบบขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันคือความสุขของเราจริงๆหรือเปล่ามันคือการตั้งคำถามนี้มากกว่าในตัวละครโอเอ๋วมันเลยทำให้ความฝันของโอเอ๋วอย่างเงี้ยมันเริ่มเปลี่ยนไปอีก Ooh, this scene. Although let's be honest, if this was an actual couple, they'd both be naked. True. Yeah. But okay, Away fine. with the It's a BL. shorts. Yeah. Yeah. It's a BL, sure. It's so uncomfortable, you พ know, อโอเอ๋วยอมแพ้ in real life. สู้ต่อด้วยความคิดว่ามีขิมเป็นไอดอลนี่แหละ กูจะไปเป็นแอร์แล้วนะ Oh, this one. Oh my goodness. แต่พอวันหนึ่งพอขิมมันจะเรียนจบจริงๆ แล้วมันเลือกเปลี่ยนเส้นทางตัวเองปุ๊บอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนยิ่งทำให้เต๋เดากับสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันทำไมเป็นอย่างนั้นคนที่มันยึดถือเป็นคนที่เหมือนกับจะจูงมือกันไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่อยๆปล่อยมือไปกันทีละคนเลยมันก็เลยรู้สึกแบบเฮิร์ตมากๆ This one. No. Yeah, this is where Ted begins to feel, right? That everybody's Yeah. leaving him, เงื่อนไขชีวิตคนเรา that Mm-mm. he's going to be alone and trying to pursue his dreams when he thought he was going to have like Yes. El and Kim or his other friends there with him. Exactly. Yeah. And so he's like Like a lashing out. meltdown Yeah. or something. Yeah. ปึ้มมากกว่าพี่ท็อปอีก ไอเต๋ Jai. ถ้าถามผมรู้สึกว่าจริงๆเต๋เชื่อมั่นในตัวขิมไม่น้อยกว่าโอเอ๋วเลยนะถ้าเป็นเหมือนนกอ่ะมันเหมือนเรามีลมใต้ปีกสองข้างที่เสริมความเป็นตัวตนของเราอยู่วันหนึ่งแบบโอเอ๋วหายไปเรายังมีลมอีกข้างหนึ่งที่คอยเสริมให้เราบินและเราเชื่อมั่นในตัวเองอยู่แต่มันเหมือนพอเขาหายไปมันเหมือนปีกหักครับ ซีนเนี้ยเป็นซีนสำคัญของบิลกินเพราะว่ามันพังทลายมากโอเอ๋วเดินทางมาแล้วเขาเสียขิมที่เขามองเป็นไอดอลคนที่เขามอง Yeah, that's ว่า tough for วิ Ted. ถีชีวิตแบบเนี้ยทั้งโกรธทั้งหงุดหงิด Yes. ทั้งเสียใจ And Bill can portray this very, very effectively, and he was I really, agree. really great in the last episode. I agree. ก็เลยแบบเหมือนกับเตะร้องไห้ออกมา Oh. And it was to the point, Tita Miles, that apparently a lot of people got angry with Te as a character. Yes. จริงๆซีนนี้มันเป็น We were seeing a lot of like hate comments for Te last episode. But he's so young. I mean, like, ทำให้ you know, that's really how There's young so many people other act. things in play. ทำให้ Yeah, เรา exactly. รู้สึกที่ But we have to บอก understand เป็น how ว่า complex ให้ it is for him. Yeah. เลยอะไรเงี้ย กูไม่เข้าใจอ่ะทำไมทุกคนต้องเปลี่ยนไปแบบนี้ด้วยอะกูไม่ชอบอ่ะ Whew. So good. Really good actors. ทุกคนเขาก็มีเส้นทางชีวิตของตัวเอง ในอันแรกมันเป็นเหมือนกับว่าความรู้สึกว่าเวลาเราพังมากๆแล้วอะเต๋อยากได้ใครสักคน Wow, even they're crying. แม้จะโกรธกันอยู่ เต๋ก็พังจากขิมแล้วรู้สึกเสียใจมากๆ But I don't think Yeah, we that's saw the right term. this. Did we see this? I don't think so. I I don't think think this was in the final I don't cut. think this was edited out. Yeah. การยอมลด I think what they did is that they decided to put it in the scene where they're in the hallway of, ไหนๆก็เปลี่ยนโลเคชั่นแล้วเรา you know, where OL was waiting for Ted to come back มา home. หาแทนล่ะ Ah, Yeah, so they yes. reshot it. They เต๋ reshot ก็ it. ยังโกรธโอเอ๋ว Right. ไปหาแต่พอมาเจอว่าโอเอ๋วอะก็เป็นห่วงตัวเองที่ตัวเองหายไป แล้วพอเจอหน้ากันอีโก้มันเลยพังทลายอะ
ความรู้สึกหงุดหงิดทั้งหมดเขาเลยเขาอยู่ตรงนี้ไงเขายังเป็นห่วงมึงอยู่เลยหรืออะไรฟีลลิ่งประมาณเนี้ยก็เลยได้อีกมุมนึงแล้วเรารู้สึกว่าเข้าใจง่ายกว่าแล้วมันก็เข้ากับโลเคชั่นอะไร Yes, I think it was a great choice actually. Yes. So there you go. Reshoot. This was 3 months ago, Tito Miles. 2.5 months Yeah, ago. March 19. Wow. ไอ้ คือเราว่าซีนนี้มันยากตรงที่ในใจมันต้องใหญ่ แล้วก็ตอนแรกก็เล่นไม่ได้ ตอนแรกบิลกินอ่ะก็พยายามทำความเข้าใจบทแหละแล้วก็พยายามเล่นให้ได้มันก็ยังไปบอสก็มาช่วยในการที่จะแบบว่าแทนค่าความรู้สึกบางอย่างลงไป The boss had to like help him get to that emotion. Okay. I mean, it really Interesting. was a very, very tough scene. Yes. Oh wow. Boss, producer, the producer. Wow. And Boss, as we all know, is the director of I Told Sunset About You. Yes. It's good to see him there. Yes. Yeah, I can tell the difference. But I think they settled for the first shot, not this. I can't remember anymore. PP helps give emotional build to Bilkin. Okay. Ah, okay. Wow. Oh my gosh. So much support. I love it. Aww. Okay, I don't not want to cry like behind the scenes. We still have to watch the actual I know, episode 3 later, right? so I'm saving my tears, okay? Yeah. Aww. Yeah. This felt like the right scene. Yes. And I Yeah. remember this. He just cried. That was it, you know. What happened and he cried it out. เราถูกทิ้งอ่ะในความฝันของเราอ่ะมันคืออีโก้สั่นคลอนนะครับมันเริ่มไม่แน่ใจว่าการที่เราเป็นตัวเราแบบนี้การที่เรายึดอยู่กับความฝันหรือว่าเส้นทางเนี้ยมันโดดเดี่ยวแล้วเราไม่รู้ว่ามันถูกหรือเปล่าหรือว่ามันดีหรือเปล่าหรือว่าเราจะทำมันได้หรือเปล่ามันเหมือนกับว่ามันสูญเสียความมั่นใจอะไรตรงนี้ไปผมใช้เวลาทำความเข้าใจอินเนอร์ของสิ่งนี้นานเหมือนกันพอไปเล่นอ่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ไป explore ความรู้สึกใหม่ๆของความเข้าใจนี้มั้งสำหรับผมมันคืออินเนอร์ใหม่ที่เราไม่เคยเจอในชีวิตเราด้วยอะไรเงี้ย Very good. Yeah, that's tough for an actor if you've never felt this before. True. They're very young. Yay! That was a wrap. Good for them. And they had to process that after. Yeah, like, you do. What did we just do? What just happened? You have to let go of it. เคยคิดไว้ว่าจะเป็นอย่างนี้ปรากฏว่ามันเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ปุ๊บเราจะยังรู้สึกได้เท่าเดิมไหม
เราว่า EP 2เป็น EP ที่พูดถึงเรื่องนี้ได้ Yes, absolutely. Yeah, and we were thinking they were gonna break up in episode 2. I mean, I Thank really God. thought so. I really thought Yeah, so. it really looked like that at first. Perfect. Love that. I love that behind the scenes. Awesome. Yeah. So, what did you think of the behind the scenes, Tito Miles? Wow, as always, it's good to see how the team is putting the scenes together. Yes. And as always, the takeaway is that, it's hard to make a masterpiece. Oh, So you really yes. have to use resources, even acting coaches, so that, people like Bilkin and PP can get into the zone, right? Because Absolutely. like that scene where it was like they had to reshoot it just because they couldn't get the emotion. As it is in any kind of shooting, we have to make sure that whatever is the finished product is the one that will evoke the emotions. Pretty much that's what ITSAY and I Promise You the Moon has been doing to us, right? Absolutely. And what I've noticed in the last 2 episodes for the behind the scenes, like in episode 2 and in this episode, which is episode 3, is that they started off showing us Bilkin and PP doing recordings, right? So it makes me think if they're going to be like releasing a new song with every episode of I Promised You the Moon, which they've done so far. Yeah, why not? And PP looks like and sounds like he's ready for stardom as well in music. So good job, PP. And of course, Bilkin, as always, we know he's a great singer, right? So the music definitely sets the tone or the mood for every episode. I really appreciated also where they showed us how direct boss, or I don't know how they refer to P-boss, I think P-boss. is how they refer to him, how he was actually instrumental in helping them out during that very emotional scene where they reconnected, or Orta and Eo reconnected at the end. So that was interesting to see, even though he wasn't the director, because he, I'm sure, really has this great chemistry already with Bilkin and PP. He was really able to help them out when it seems that Bilkin was having a little bit of difficulty connecting in that scene, right? Yes, so I really that's appreciated seeing that. Yeah, they're so used to his style already that it was easy for him to draw out the emotions from them. Well, good job. And I'm really happy that he's part of at least the, what do you call that, consulting team, probably. He's the producer. He's a producer, basically, yeah. So at least he's part of the team so that, we can see the kind of emotions are even better, over here at I Promise You the Moon. Absolutely. And actually, immediately after this, we're going to be reacting to episode 3 of I Promise You the Moon. So I'm really excited for that. Anything else that you want to add, Tito Miles? All good. So I think we will see everyone in episode 3. Awesome. Thanks, everyone.